Un'investimentu de prus de chentusessantachimbe milliones de euro pro garantire su sucursu in elicòtero pro ot'annos dae su duamiza e bintisete a su duamiza e trintachimbe. Sa Regione at agiudicadu a sa sotziedade piemontese Airgreen, gestore in gàrriga, sa gara pro sa gestione de su servìtziu de elisucursu in Sardigna, chin su critèriu de s'oferta economicamente prus profetosa. Sa sotziedade at a sichire a garantire sos bolos de emergèntzia pro Areus. Su percursu però no est istadu simpre. In frevàriu su primu bandu de belle chentunovanta milliones andadu desertu. Sas bintiduas richiestas de chiarimentu presentadas dae sas sotziedades de su setore aiant bocadu a pizu su problema principale, s'impossibilidade de acatare intro sas chentuotanta dies prevìdias pro s'aviu de su servìtziu mezos chin sos piessignos pedios. Sa Regione tando at mudadu sas conditziones de sa procedura fintzas a s'agiudicatzione annuntziada eris. A regime sa rete regionale at a poder contare bator bases operativas pro assicurare su servìtziu in totu su territòriu, cussas de Casteddu, Terranova, S'Alighera e sa sede noba de Sòrgono, pessada pro minimare su tempus netzessàriu a intervènnere in su coro de s'ìsula e in sas zonas de monte. S'obietivu est de arribbare in presse in casu de ictus, traumas graves, ma peri trasferimentos urgentes a sos ispidales de riferimentu. Pro sa presidente de sa Regione, assessora a sa Sanidade a interim Alessandra Todde, bi cheret unu elisicursu modernu, istàbile, programmadu in su tempus, s'afidamentu at a garantire unu servìtziu netzessàriu pro su diritu a sa salude, mescamente in sas zonas prus isuladas de Sardigna. In Sardigna naschit sa Consulta de sa Sanidade. A la presentare custu manzanu in Cussizu regionale sos riformadores. In sa punna de su partiu sa Consulta cheret èssere unu locu pro si cunfrontare, collire propostas, dare rispostas a supore de problemas de su sistema sanitàriu de sa Sardigna. Zai sessanta sas adesiones, mescamente dutores in servìtziu in sas ASL e in sos ispidales sardos. Sos riformadores aberten, sa consulta moghet dae una volontade polìtica ma est aperta a totus. Su percursu est cumintzadu in sos meses colados chin sa nàschida de su Manifestu pro sa Sanidade, in acabbu de unos cantos addòbios chi an dadu vida a sos Istados Generales, a sos cales an picadu parte fintzas sa presidente de sa Regione e assessora a sa Sanidade a interim Alessandra Todde e su ministru de sa Salude Orazio Schillaci. Su nodu pertocat sos bilàncios de sas aziendas sanitàrias, chin sa magioràntzia chi negat e s'opositzione chi dinùntziat su disavantzu aparisadu dae s'ùrtimu provedimentu aprovadu in Cussizu. Unu de sos problemas prus metzanos abarrat sa mancàntzia de dutores, chi si faghet intèndere mescamente in Gaddura e in sos meses de istiu. Est totu prontu pro s'irrobatòriu, ma pro tres bortas non resessit, ca mudan oràrios, percursos, fintzas a su portu de imbarcu. Cada borta est pretzisu a torrare a cumintzare, fintzas a cando non si detzidit de mudare pianu. Ma cando est totu prontu a s'operatzione arribat sa politzia. Cumintzat totu a pustis de s'irrobatòriu a su cavò de sa Mondialpol de Tàtari in làmpadas de su duamiza e bintibatoro. Custa indàgine chi est galu chentza responsàbiles faghet iscopèrrere a sos investigadores unu progetu nou. Un'irrobatòriu nou pro che furare sos lingotos chi produit sa Portovesme de Santu 'Èngiu. Custa borta sa grefa podet contare in s'apògiu de unu dipendente de s'azienda chi lis iscòpiat sos movimentos de s'oro, sos turnos de sa vigilàntzia, ischit cantos lingotos produin. Est cunforma a custas informatziones chi sa grefa detzidet cando e si intrare in atzione. Cumintzan a fagher sos sopralluogos, sichin e fotografan su portavalores de sa Battistolli chi andat a Arezzo, ca depen distìnghere su mezu chi trasportat s'oro dae cussu chi trasportat sa prata, chi non balet meda. Su pianu est de firmare su blindau andende a su portu e a pustis a si che fughire. Su primu irrobatòriu est pro su dechenobe de maju, ma non si faghet. E pro àteras duas bortas un'impèigu iscontzat sos jocos e gai mudan a pianu. Non prus portavalores, puntan a su cavò de sa Portovesme pro s'acabbu de su mese de trìbulas, ma arbeschende a sàpadu arribat sa politzia e custa borta puru lis iscontzat sos jocos. Novidades in s'istatale chentutrintuno DCN Nùgoro-Terranova, un'investimentu de duchentosbinti milliones de euro pro gallerias, barrieras e asfaltu drenante at dadu vida a s'òpera de manutentzione prus manna in Sardigna e a nde godire est fintzas su tretu Pradu Marreri. Eris s'Anas, s'assessore regionale a sos traballos pùblicos, su sìndicu de Nùgoro ant fatu s'inauguratzione ufitziale. Semus faeddende de unu tretu de caminu chi s'ìnteri de sos traballos at bidu unu pore de incidentes e fileras de màchinas longa meda mescamente in ocasione de su fine chida. S'assessore Piu at sutalineadu chi a pònnere in securesa sa rete viària sarda est unu de sos obietivos de sa Regione e gràssias a su traballu cumpartiu chin Anas e Comunes lu sun crompinde. Sa Sardigna, difatis, est una de sas regiones italianas chin sa percentuale prus arta de incidentes istradales. S'interventu isblocat un'imbudu istòricu pro sa tzitade, mezorande sos cullegamentos chin su territòriu. Unu resurtadu chi s'isetabat dae meda. Su cantieri pro s'Anas at rapresentadu fintzas un'iscola de primore pro una leva noba de tècnicos. A su Comune de Ottana arribat su commissàriu. Pro como una detzisione provisòria isetande s'udièntzia collegiale in su zuze de su TAR prevìdia pro su duos de capidanne. A pustis de s'arrestu de su sìndicu Franco Saba pro tentada concussione, sa Giunta regionale, chin sa proposta de s'assessore a sos entes locales Francesco Spanedda, at deliberadu sa nòmina de su commissàriu Giovanni Basolu. Sa detzisione arribat a pustis de su provedimentu de su TAR chi at suspesu sos atos de sa nòmina de sa Giunta e de su vice-sìndicu, firmadu dae su sìndicu Saba in pessu eletu, ma a sos arrestos domiciliares. Pro sa prefetura Saba, como in càrcere in Badu 'e Carros, non podiat fàghere nòminas, ma pagu prima de èssere suspesu, cunforma a sa leze Severino, aiat fatu sa aiat imbiadu una PEC pròpiu chin sas nòminas. Su Dipartimentu pro sos Afares Internos e sa Prefetura de Nùgoro ant fatu ricursu a su TAR, chi su bintiduos de trìbulas at acollidu sa richiesta e detzisu pro sa tratatzione cullegiale su duos de capidanne. Pro como sa nòmina de su commissàriu non cajonat sa decadèntzia de su Cussizu, ma est una mesura istraordinària, netzessària pro unu fatu mai capitadu, chi permitit de assecurare sa continuidade amministrativa in su rispetu de sa volontade espressada dae sos tzitadinos.